तो aprang si kadok kowe phans tame kadom budget iklo kadom si don mari tum nale tum thumbnail klang pen same chini lo sila mangso video nale tum phan puthona man bitulo ile tum pinning 2023 ni kansari rain kore thamon kan ile tum kaching hon nai karbi film society a hin pen kabonda pon chorane oma joini pula bangso film ile tum pinning le thot pusame aning kan wang ason thak si ile tum pinning hawar karbi senim soronga je ahut mate aduhu ahut nona bang ke tum bang so film thek ponong po to lapen puthana tum phana bachini po sela bang so chorane oma joine pu film ilitum lamkan arjan along labang so kacerap ke thedung se ilitum kaching honai member terang selang li si labang so film bang ke direction mate directed lo selang li si director mat lo lapen labang so film along kaceparjan pon abang phu lake ilitum kaching honai karbiang long pen nom kache thangnai actor lo ceparjana bang phu lo si Prince Jerry pu serang likhana thang lo Prince rong hang lo la pen du thulang mirbin teron pi si labang su film along kaceparjan pon alang litum lo la pen du thulang ceparjan abang phi jivika temu pi si alang litum bang thom si labang so chorane oma joini along bang ke main part ke cholo si alang litum phan ilitum kachini ne dara bang phu bang phi ga vela alang ilitum phan karbia khai phan nong me gewan vela bang phi bang phu tum no si apen do thulang kaprek kache parjana bang phi bang phu da kache rab dun bang so chorane oma joini pu lamkan arjan lo alang litum phan busame ilitum thek pon long po si bang so film chorane oma joini pu ilitum karjulong penta moral thepik ji arokom sila bang so chorane oma joini po film ilitum kelang dun jia phansi kando ko be pantani li bang so mrs pilo si bang so film chorane oma joini po film non kase ka release lake 16 october lo la so che klo mat lo si kando ko be pusame ilitum kacherap kachitu dun ekena sor lo si chorane oma joini pusame ilitum thek ponong po lapen isi sodak pachini alam thela pulo nili stame ke thek ubai kali ke chokche ke le do an bagan tum si dia pon pusin nili hin pe ning thelo sinali tum youtube creator lapen thek share muni tum nali tum karbiang long non bang ke social media ki order bang phu bang pisi ke on lo pot si ilitum non la labang so film society ahin pen isi ka chuning rilo si karbi film society hin pen lam thela puson hela non chorane oma joini pude de log aprek film alam kanarjan pusame ilitum kelang dun vet pen ilitum ka record dun thap the pen ilitum lapu kapalik le der dia phansi nili hin pen pusame chuning rilo si ilitum myong si palik dun dalo lang te ilitum kaching hon nice society mate film society hin pen pusame lang litum kachebor idam thek the ji ang thek do kokji si ilitum cherap chetu dun nang kelang dun ver hirjumi pidun lonang si ilitum kapalik dun de der dia phan bangkani li hin pen pachinik dalo asi kadokobet pusame ilitum kelang dun lapen kacherap chetu dun dia phan si nili hin pen chuning rila